Evet arkadaşlar, çamaşır makinemiz bozulmuş. Annem sağ olsun doldurmuş içine yükleri. Sanırsam göbek bilyesinde sorun var. Uçak gibi çalışıyor. Sese bakın. Şu kenar kısımlarına, şu bölümlere hep silikon çekeceğiz. Dyson. Komple şuralara Dyson'u çektik. Siyah Dyson. Bunu akıllı vidayla vidalayacağız. Vidalama işlemi bitti. Bir gün sonra montaj edeceğiz. Makinemizi bitirdik. Çeviriyoruz. Sese bakın. Ses yok. Makinemizi yaptık. Çok güzel yaptık. Ellerine sağlık Hüseyin Efendi. Sorunsuz bir şekilde bir projeyi de bitirdik. Makinemiz sağlam çalışıyor şu an.